Falam ṭong ih caan hmannak. RVA. RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak, Johan a tumpi 15, a fate 26 in a tumpi 16 a fate 4 tiang. Ka Pa ih hnen ihsin bawmtu thlarau a ra ding ih amah cu Pathian thutak langtertu a si ding. Ka Pa ih hnen ihsin ka run thlah ding ih keimah ih thuhla simtu a si ding. Nannih khal a hramthok ihsin ka hnenih nan um zo ruangah ka thuhla nan sim ve ding. Nan zumnak ihsin nan tluk sawn lonak dingah hi thu hi ka lo sim. Sinakok ihsin an lo dawi ding. Zozo khal in nanmah thah hi Pathian hnaṭuan ih an ruah caan a ra thleng ding. Mi in cutivek cun nan parah an tuah ding. Ziangahtile Pa an thei lo ih keimah khal in thei lo. Asinain atu ihsin ka lo sim cia. Ziangahtile nan parih an tuah ngaingai tikah in rak sim cia zo ti kha nan thei ding. Kristu Bawipa Thuthang ṭha a si. Rundamnak ka co thei lo, ka sualnak a damtu, tiin beidong in hringnun na hmang ṭheu maw? Sihmanseh Bawipa cun na sualnak ka lo ngaithiam lo si lo. Na sualnak hmuahhmuah ka hngilh ṭheh zo, aw, in ti. Maw Bawipa, ka lungawi, ka donharnak hmuah in hlawtsak ṭheh zo, lo thangṭhat lo thei ka si lo. Na ṭhatnak, na duhdawtnak ruangah ka lo duh ve, Bawipa. Rundamnak ka co thei lo, ka sualnak a damtu, tiin beidong in hringnun na hmang ṭheu maw? Sihmanseh Bawipa cun na sualnak ka lo ngaithiam lo si lo. Na sualnak hmuahhmuah ka hngilh ṭheh zo, aw, in ti. Maw Bawipa, ka lungawi, ka donharnak hmuah in hlawtsak ṭheh zo, lo thangṭhat lo thei ka si lo. Na ṭhatnak, na duhdawtnak Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si ding. Bawi Khrih ah duhdawtmi nu le pa le u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Nan thinlung ih nan thlacamnak le nan saduhthahnak pawl tla famkim tein lei thluasuah, van thluasuah nan parah thleng hram seh, tiah thlaza ka cam. Tuihsun May ni 13 tiang nunnak in petu, damnak in petu Bawipa Pathian hnenah lungawi thu simin a hmin thiang thangṭhat tlang u sih. Tlawngkai ni thum sun ih siar dingmi Thuthangṭha cu Johan bung 16 cang 12 in 15 a si. A tawinak in ka siar ding. Nan hnenah sim ding tampi ka nei, asinain atu ahcun nan cing thei cawk lo ding. Sikhalsehla Thlarau a run tikah cun Pathian thutak langtertu a si ruangah thutak hmuahhmuah ah a lo hruai ding. Amah in sunlawihnak i pe ding. Tuihsun ih kan ruah tlang dingmi kan thulu ih ka hrilmi cu sunlawinak cu Jesuh hrangah timi a si. Sunlawinak hi minung in kan hawl ṭheu, hminthannak, mi ih uarnak, mi ih mithmai ṭha, minung thluasuah ti vek hi kan hawl ṭheu. A ṭul tla kan ṭul zet ko. Sihmansehla zumtu kannih Khrihfa pawl hrangah cun hminthang biktu ding, sunlawinak le lomnak co biktu ding hi kanmah hnakin Jesuh si ringring sawn seh. Kanmah hnakin Jesuh in hminthannak, sunlawinak, hminṭhatnak, lomnak co sawn seh. Jesuh Khrih hrangah kan ṭuan theimi, kan sim theimi, kan thilti theinak hmuahhmuah kha Jesuh Khrih in sunlawinak co seh timi hi kan hrangah a thupi zet. Ih pakhatnak ah, nan hnenah sim ding tampi ka nei, Jesuh in in ti. Ziang ruangah tile voikhat tein tampi kan cing cawk lo. Cu khal amah in in sim. Atu ahcun nan cing thei cawk lo ding in ti. Curuangah nitinte kan ei dingmi rawl in pe aw ti thla kan cammi tla khi kan thlarau tirawl hrang tla a si, kan pumsa tirawl hrang tla a si. Curuangah hi sim ding tampi ka nei, Jesuh in timi khal hi nitin kan nunnak ah kan theih ciami a um ding, kan zir rero laimi a um ding ih kan theih hrih lomi khal le tampi cawn ding, hawl ding, zir ding a um lai timi hi Khrihfa pawl in thei uh si, cing uh si. Phundang ih kan sim ahcun thlarau thu lamah, vancung ram thu lamah, nehhnu san hrangah tampi zir hrih uh si, hawl hrih uh si. Jesuh Khrih in sim ding tampi in nei lai. Pumpak ih kan nun ah zirh duhmi tampi in nei. Khrihfa pawlpi sung ih pawlkom ih kan umnak khalah sim duhmi tampi in nei lai. Kan innsungsang cio khalah sim duhmi, zirh duhmi Jesuh in tampi in nei lai. Cumi parah hin kannih in hawl sin uh si, zir sin uh si, khawl rero uh si. Kan theih ciami khal hloter loin kan theih bet dingmi tampi kha bet rero uh si. Pathian thu le hla ah, thlarau thu le hla ah a hlun tuk zo timi a um lo. A hlun ciami khal le man a nei zet ih a thar kha tampi kan bet rero ding. Jesuh Khrih ih in zirh duhmi, in sim duhmi kan hna in ngai uh si, kan thinlung sangka ong in ngai uh si. Baibal Cathiang sungin siseh, pawlpi hnenin siseh, Jesuh Khrih ih sim dingmi thu le hla hi tampi khawl rero uh si. Kanmah pumpak khalah thlacamnak thawn Bawipa kan ko, kan sawm asile kanmai pumpak nun khalah Jesuh Khrih in tampi in zirh bet ding, tampi in sim bet ding. Cucu Jesuh Khrih amah rori ih awkam kan theih ban lo hmanah amah ih a thlahmi Thiang Thlarau in fiangten in sim sin ding a si. Curuangah Thiang Thlarau ih Jesuh Khrih sunlawinak in zirhmi cu pawlpi hnen ihsin kan thei. Nitin ih kan nunnak khalin kan thlacamnak thawn, amah kan rinsannak thawn kan hmu thei. Curuangah Thiang Thlarau ih lamhruainak pawlpi khalin kan ṭul ih kan innsungsang le pumpak kan nun cio khalah Thiang Thlarau ih zirhnak, fianternak nitinte dil ringring uh sih. A pahnihnak ahcun Thiang Thlarau ih hnaṭuan hi tampi a um. Cumi lakah a thupi bikmi cu amah in sunlawinak i pe ding ti ih Jesuh ih a ṭongmi cu Thiang Thlarau ih zirhnak khalah Jesuh Khrih ih sunlawinak kha Thiang Thlarau ih hnaṭuan a si. Kannih khal Bawipa Jesuh ih sunlawinak a co theinak dingah kan thiamnak maw, kan theihnak maw, kan hnaṭuan theinak maw, kan peknak maw, kan thlacamnak maw, ziangtinkim Jesuh Khrih in sunlawinak co seh, Jesuh Khrih in lawmhnak co seh ti ih kan pekmi, kan ṭuanmi, kan simmi pawl hi Thiang Thlarau thawngin kan ṭuan thei, kan sim thei. Curuangah nitin kan nunnak ah Jesuh Khrih sunlawinak hi tampi in hawl sin uh sih. Ziangruangah tile Jesuh Khrih kan sunlawih deuhdeuh, kan lawm, kan thangṭhat, a hmin kan thangter tikah kanmai sunlawinak khal e Jesuh Khrih thawngin a var sinsin, a tleu sinsin ding a si. Kannih khalin Jesuh Khrih hnenin sunlawinak, thangṭhatnak, lungawinak, hnangamnak tampi la in co in Jesuh Khrih sunlawinak hrangah kan tikcu caan kan neihmi ziangkim hi tampi in pe sin ko uh sih. Cutikah Thiang Thlarau in kan thinlung le kan thlarau kan nunnak ah cak zetin hna a ṭuan sinsin ding ih Jesuh Khrih ih in zirh duhmi khal tam sinsin kan thei ding. Jesuh Khrih ih in pek duhmi thluasuah le ralṭhatnak le thazaang le fimnak khal le tampi kan co sinsin ding ih sunlawinak thangṭhatnak cu Jesuh Khrih in tu hnakin tampi a co sinsin ding a si. Sunlawinak cu Jesuh hrangah si ko seh. Amen. Maw Bawipa, na tuu pawl hi nangmai hnen lo ahcun fehnak ding dang kan thei lo. Kumkhua nunnak na hnenah a um si. Na thu lengah Abraham a feh ih tlatsiat a tong, na thu ih feh lawng hlawhtlinnak a si. Sirvak khuai le pihlip ih pangpar zu an tlan bang le na fahniang in Thuthang ṭha par kan tlan e. Na thu cu kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a si. Maw Bawipa, rawl in fah, rawl in bar aw. Zianghman pol lomi hnuai ti Pathian thu tak kan hal, ṭhal caan cirti bang kan hal, in tulh hram aw kan ti hal riam ding ih, in cakter hram aw Bawipa, na hrang ṭuan tam sin ding ih, na sunlawinak kau sin ih langter ning aw. Sirvak khuai le pihlip ih pangpar zu an tlan bang le na fahniang in Thuthang ṭha par kan tlan e. Na thu cu kan nunnak, kan damnak, kan cahnak Thianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. May ni 13 ni cu Fatima Bawinu ih puai ni sunglawi a si. A thu ka run sim hlan te ah kan video hi a thawk in a cem tiang in rak zohsak dingah le Facebook ah like, share, follow nak le YouTube ah subscribe nak in rak tuahsak dingah zaangfah kan run lo dil. May ni 13, 1917, Portugal ram Fatima khuakiang ih Cova da Iria timi tlang ah nauhakte pathum in tuu an khal rero. Anmah cu Lucia dos Santos, Francisco le Jacinta pawl an si. Lucia cu kum 10 a si ih Francisco cu kum 9 le Jacinta cu kum 7 an si. Cuti ih tuu an khalh rero lai ah a tleu mawi zetmi fala pakhat in rinlo paral ah a vun tlet hai. Cuih nauhak pawl cun thlisia a ra tiah an ruat ih zamrang thei patawp in an tuu pawl cu inn lamah an hruai. A veihnihnak tleunak cun amah hon zoh dingin a tuah. Cutikah annih khal in thil thing par ih a dingmi fala mawi zet an hmu. Cuih falanu cun, "Ṭih hlah uh, hmaiah ra nor uh," tiah a ti. Cuih falanu cu a rangmi kawrfual a hruk ih a kut ah rosary keng phah in thla a cam. Amah cu ni hnakin a tleu sawn. Lucia in cuih fala hnenah cun, "Zo na si, ziang so na duh?" tiah a sut. Nunau nu cun, "Kei cu vancung ram in ka ra ih thla nga sungah ni 13 tintein hitawkah ka ra ṭheu. Cun October ni 13 ah mizapi an lo zumnak dingah hminsinnak ka lo pe ding," tiah a ti. Thluasuahnak thawn a khatmi Bawinu cun a thukam cu ṭha tein a kilhim. Cuih nauhak pawl khal in June ni 13 ni le July ni 13 ni ah Bawinu cu an hmu sal. Uriam timi khua ih khuabawi in nauhak pathum hnen ih vancung fala a langnak cu a zum lo. Cuih August ni 13 zinglam ah cuih khuabawi cun Lucia le a unau pahnih hnenah Bawinu an hmu sal ding tiih an zumnak hmuh in hruai ding vekin a um awter. Asinain cutawkah hruai loin palik zungah a fehpi ih cutawkah cuih nauhak pathum cu ni hnih sung an umter. Asinain Bawinu cun cuih nauhak pawl hnenah ni reipi a lang sal. Cuih diocese ih puithiam pakhat in Lucia hnenah cuih langnak thu a sut. "Veiziat so nan hnenah Bawinu a lang? Ziangtluk rei so Bawinu nan hnenah a lang ti le ziangvek hmuihmel a keng?" tiah Lucia cu a sut. Lucia in puithiam ih a suhmi hmuahhmuah a sawn ṭheh. Puithiam cun Bawinu in nauhak pawl hnenah thuthup simmi a nei ti a thei. Asinain Lucia cu cuih thuthup pawl sim dingah hramhram in a fial lo. Lucia in puithiam hnenah Bawinu Maria ih a zirhmi thlacamnak malte a rak sim. Cuih thlacamnak cu, "Aw ka Bawipa Jesuh, kan sualnak in ngaithiam awla hell rampi thawn in pelhter aw. Minung hmuahhmuah na vancung ram thlengter awla na zaangfahnak a cuang ce in a ṭulmi pawl run bawm aw," tiih Rosary thlacam ṭheh ih kan cammi thlacamnak kha a si. September ni 13 ah Cova thotho ah Bawinu Maria cu nauhak pawl hnen a lang sal. October ni 13, 1917 ah minung 70,000 cu Bawinu Maria ih a kammi mangbangza hmuh duh ah Cova ahcun an va feh. Cuih ni cu ruah a sur ni a si. Asinain Lucia in cuih mipi pawl hnenah an thawng pawl re dingah zaangfah a dil ih cuvetein ruah khal a sur nawn lo. Cule Bawinu cu nauhak pawl hnenah a lang. Rinlo paral ah van ih mero pawl khal an hlo ih ni a suak. Mipi pawl khal in meisa tleu ih a puak mawi zetmi cu an hmu. Vangro ih yawng pasarih cu ni in pakhat hnu pakhat a lak. Cuih thil cang cu minit 10 sungah vei thum rori a cangmi a si. Cuih caan ah ni cu leilung par ih tla ding vek a bang. Mipi pawl cu an sawn ih an tlu hluahhlo. Curuangah mi hrekkhat in leilungpi a cem tiah an ruat. An kun ih an sualnak hrangah ngaithiamnak an dil ciamco. Rinlo paral ah ni cu a um keel in a um sal. Cuih thil a can lai ah Lucia, Francisco le Jacinta lawng in Bawinu in naute Jesuh cawi phah in an hnen ih a langnak cu an hmu thei. Bawinu in nauhak pathum hnenah Rosary cam ih an nun thleng aw dingah a dil a si. Cu lawng si loin chapel timi biakkhawmnak khaan cu Cova da Iria ih sak dingah a dil. Cuih chapel cu kum 1919 ah thawk a si. Lourdes le Fatima cu Khristian pawl hrangih hminthang bikmi hmun ah a rak cang. Kum 1918 December thla ah Francisco le Jacinta cu an pahnih tein tlangrai natin nasa zetin an na. An san lai ah tulai ih kan neihmi sivai pawl an rak nei hrih lo. Francisco ih natnak cu cuap thling natnak ah a cang. Francisco cu April ni 4, 1919 kum ah a thi ih cuih hnu thla rei lo te ah Jacinta ih natnak khal a besia deuhdeuh. Jacinta cu February ni 20, 1920 ah a nunnak a rak cem ve a si. Lucia cu kum 1928 ah Saint Dorothy Kang ih sister cang dingah an tlawng ah a rak lut. Asinain kum 1948 ah Portugal ih Coimbra ih um Carmelite tlawng ah a rak ṭhawn ih Carmelite sister sinak in a nunnak a rak hmang. Kannih khal Francisco le Jacinta te bangin kan nunram ah Bawinu a tongtu le a neitu kan si ve theinak dingah thla in camsak uh tiah zaangfah bomnak kan dil tlang pei. Mithianghlim Lucia, Francisco le Jacinta hmin a latu pawl nan zaten RVA Falam Service ihsin Happy Feast Day tiah cibai kan run lo buk a si. Kan video a thawkin a cem tiang in rak zohsaktu nan zate parah lungawinak tampi kan nei ih nan bulpak pakhat cio ah Pathian in thluasuahnak lo pe hram seh.